Bia kä mal kä Nuer Online TV. Kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ mi ji̱ ram mi jadid kiɛ ram mi pay ben kiɛ pay jɛ kɛ channel ɛmɛ, bi go̱r ɔ ji̱n bi subscribe. Ɛn lɛr ban liŋ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ, ɛ lɛr mi ca tha̱a̱ny nɛnɛ, Salva Kiir kɛ cäŋ kä diɔ̱k kä juɔk, ɛ la Wednesday, cɛ jɛ kɛnɛ kuäär dee ni Agwelek ni General Johnson Olony Thabo. Ca lat ɣöö cikɛ jek, ɛ jɛn lɛr danɔ bi kɔn ku liŋ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Salva Kiir kɛ cäŋ kä diɔ̱k kä juɔk ɛ la Wednesday cɛ jɛ kɛnɛ kuäär dee ni Agwelek ni General Johnson Olony Thabo. Ca lat ɛn ɣöö ci lɔc Salva Kiir tɛth ɛlɔ̱ŋ kɛ ɣöö ci General Olony cɛ nhɔk ɛn ɣöö bɛ te rɛy malä mɛn lɛ rɔɔdɛ rɛy wec kä South Sudan. General Johnson Olony cɛ wä kä Juba kɛ kɔr path i̱ pay wä, jɛn jɛ tekɛ run 10 dɔɔr ti kɛnɛ Juba mi nɛn kɛ jɛ. Jɛn cɛ ko̱r ŋok kɛ ruɔ̱n 2013 gua̱a̱th ëë ci Doctor Riek Machar Teny te ko̱r kɛnɛ Salva Kiir, cu General Olony mat kɛnɛ Riek kiɛ kɛnɛ Doctor Riek Machar kɛ ruɔ̱n 2013. Kɛ kɔr kä mëë ca mal tha̱a̱ny kɛ ruɔ̱n 2008 cu General Johnson Olony thiay. Cuɛ jiɛɛn kɛnɛ gat rɔ duel, cukɛ rɔ mat, kä cukɛ tekɛ mi cɔal kɛ i̱ Kitgwang faction kiɛ Kitgwang group. Kä cukɛ nyɔk kɛ däk piny gua̱a̱th ëë ca mal wä tha̱a̱ny kä Khartoum, Sudan, cu General Johnson Olony cuɛ cu jiɛɛn kä Kitgwang. Mëë cɛ jiɛɛn kä Kitgwang, cuɛ rɔɔdɛ wee cak mɛn kualɛ cɔl täämɛ i̱ Agwelek kɛ jiɛɛndɛ kä Kitgwang faction group. Ɛn gua̱a̱th ɛmɔ cu kuäär ni Salva Kiir lɔcdɛ cu tɛth ɛlɔ̱ŋ kɛ ɣöö ci Olony wä kui̱dɛ. Ca jiök ɛn ɣöö cu mal ɛ däk. Ɛn mɛn go̱o̱r kɔn ɛ ɣöö dee kɔn mal kɛnɛ man nööŋ rɛy wec kä South Sudan, ci kuäär Salva Kiir cɛ General Johnson Olony cɛ ji̱ jiök. Ca lat ɛ ji̱ kuäär Olony ben ɣöö General Olony nhɔkɛ mal, kä jɛ, ɛ jɛn bekɛ jɛ mɔ rɛy wec kä Juba kɛ ɣöö ɛn South Sudan go̱o̱rɛ mal, ɛ jɛn mi nhɔk General Olony mal mɔ kɛ jɛ. Nɛmɛ mi ca lat ɣöö kɛn cikɛ jek kɛ Wednesday kiɛ kɛ cäŋ diɔ̱k rɛy wec kä Juba, ŋäc kɔn ɛ kɛ kɔr gua̱th ëëdan ëë ci Olony cɛ wä rɛy wec kä Juba, kɛn kɛ jek kɛnɛ Salva Kiir Mayardit, ɛ la kuäär South Sudan, mɛn la raan SPLM kiɛ kumɛ South Sudan. Gɔɔ ŋäc kɔn ɛ rɛy kumɛ kä tëëkɛ buɔ̱n ti go̱o̱l, SPLM-IO kɛ SPLM-IG, tɔ̱tɔ̱ tëëkɛ thi̱n. Ɛn General Johnson Olony kɛ wädɛ gua̱a̱th mi ca lat ɣöö cɛ dee ni kɛ diaal, cɛ kɛ thop kiɛ cɛ kɛ ka̱m Salva Kiir Mayardit. Kɛ ɣöö cɛ lar ɣöö ɛn nhɔakɛ mal kɛ kui̱c ɛmɔ, thilɛ mi go̱o̱r dec kɛ dee ni kɛ diaal bikɛ kui̱c ɛmi, kiɛ bikɛ wä te kɛɛl rɛy dee ni tin kɔn ti la dee ni Salva Kiir Mayardit. Ɛn nɛmɛ ɛ jɛn lɛr ca lat ɣöö kɛ kɔr gua̱a̱th ëëdan ëë cɛ wä kɛn kɛ jek, ɛn täämɛ cikɛ jek kɛnɛ Salva Kiir Mayardit, cikɛ mɛn guic kɔn kä thurɛ nɛmɛ ɛn ɣöö cikɛ jek, ca lat ɣöö mɛn go̱o̱rkɛ gua̱a̱th ɛmɛ ɛ wa mal. Ɛ jɛn ɛn go̱o̱r ni mal kä kui̱c ɛmɔ, canɛ la ni mal rɛy wec kä South Sudan, kä ɣöö jɛn dan go̱o̱r kɔnɛ. Ŋäc kɔnɛ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ ci ni̱n cikɛ thia̱k kä ɣöö wä naath kä ruɔ̱n 2024 kɛ kui̱ kueny gui̱n mɛn dan ba lat. Ɛ jɛn go̱o̱r jɛ mɔ kɛnɛ diaal kɔn ti dɔɔr kiɛn ti tin kɛn bɛ rɛy wec kä Juba, dee kɛ bɛ rɛy wec kä Juba kɛ ɣöö dee mal, dee jɛ nööŋ kä dee naath wä kä kueny gui̱n ni ɛ thäriɛk. Kɛ ɣöö go̱o̱r jɛn ɣöö ɛn kueny gui̱n mɛn dan ba lat, ɣöö jɛn bi nɛy diaal bikɛ yi̱k a nɛy ti ba pa̱a̱r, thil ram ba moc kɛ bo̱ŋ rɛc rɛydɛ, thil ram ba jiök ji̱n ci rɔ dee cuŋ la kuäär, tɔ̱tɔ̱ kɛn go̱o̱rkɛ. Jɛn i̱ dan i̱ kua Unified Force kua jɛ lɛ la̱th lät kɛ jɛ kɛ ɣöö go̱o̱r jɛ ɣöö bi mal bɛ rɛy wec South Sudan kä tuɔ̱ŋni kɛ diaal. Nɔmɔ ɛ kɛl mi ca lat. Ca lat ɣöö Salva Kiir kɛ jɛn cäŋ diɔ̱k ɛmɔ cɛ jek kɛn kuäär dee ni Agwelek ni General Johnson Olony. Ɛ jɛn lɛr dan di yɛ liŋ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ bia tekɛ mal. Mi ji̱ ram mi ji̱ di̱t kɛ channel go̱o̱rɛ ji̱n bi yɛ nyuak ni di kɔ̱kiɛn. Kä go̱o̱rɛ bi subscribe. Kɛ ɣöö bi lɛr bi kula liŋ kɛ thok nɛn ti naath. Bia te mal. Bye bye.